gindi maa. To a yi nya ma binshɛɣu zuŋɔ, m ma wuntaŋ doo ni ka ti zaŋ n labi ka yi niŋ ti ma. Chama, gba doo duu ŋɔ. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali, adaka bila. Ko yi Duuma Naawuni, yaɣa n yɛn kpi, ŋuni yɛn faai ma bahi? Ii, yaɣa n niŋ bini ŋɔ ka boli hali yaa Duuma la Naawuni la ti tam lala ʒibɔɣu n yɛn ʒi ŋɔ. Ʒibɔɣu n ʒi ŋɔ kɔŋko. Sɔɣili sɔɣili ti kuli nyɛla shaafi ŋɔ ka mali pa ka ti zuɣu n du zaa boli chɛ yaɣa di kuli yaɣa n yɛn kpi n Duuma la Naawuni la ti tam la ka a takabili zaa paara zuŋɔ di ti kparigibu. Ii, m bi pari nya a mali a ba, a ba, a ba, wula diɛma ka a diɛmdi ma shɛm maa? Ii, a ba, a ti ti yihi nya buɣili ŋɔ maa ti ma, a ba. Ii, man chɛ a ni diɛmdi paɣili daadagabili shaafi ŋɔ maa ti ma, man ku je lala hali biɛla biɛla, a ba. Nimaani chaŋ ii, woligu piɛma shɛŋa, a ba, zom Naawuni zaŋ ti ma ti ni chaŋ maa. Nyini ka n guma, di n bɔri shee pam. Adakabila. A yi zani maa, m be pali din je la zuɣu niŋ zaŋ ti ma a nya di ku chɛla mi ti bihi ŋɔ ni di chahi bi kari n naba na. A ba, wula ka a diɛmdi ma shɛm maa? N yi dani nya di bi tu ni a di chɛ ka m mina diɛmdi dachahili n-ti yaɣi man je lala. Wula? Ai. Ka di nyɛla zuŋɔ ka yɛn pila lala diɛmbu bee m-pun diɛmba ŋɔ la. Ka a dagaba ni wula biɛni? M mini a ku zuɣu mali chahi a suhu ti damli. M mini a ku. Ka a maŋ kpuɣi li zaŋ yɛtɔɣ baŋ yiri adaka bi ti ya di saha. Di pa ni zom naa n-ti ma yɛli ni zom a Duuma la Naawuni ti tabila nabisi maa adaka maa sabi ti ma ka n chaŋ chaŋ n ʒi daa. Ka bi ma ka bi ti ma ka bi ti ma ka ti ma shaafi ŋɔ maa shaafi ŋɔ maa ka m bi mi ni ti tɔɣisi shɛm zom Naawuni suhu ni na Naawuni zaŋ adaka maa ti ma ni ka n chaŋ zaŋ adaka li shaafi ti ma ka n chaŋ ti yoogi ka bi ti yoogi adaka ŋɔ. Ka ti ti bɛ ka ti yɛn kpaai a niŋ ŋɔ ma bi ni ku lan taɣi zom Naawuni m-be palinja a ba din lihiri ma la kpɛm ti zaŋ n ku mi ni a yim ka o ni zaa n-lan bala m-be pali zom Naawuni je lala ŋɔ. A ninima ni bua ma bi kpuɣili di zuɣu a ninima a diɛmdi ma maa bee man sani man nyini diɛmdi ma di zuɣu a ninima ni bua di nyɛ nimmoo ka a niŋ ma nyini niŋ nimmoo bɔha binshɛɣu man bi kpuɣili. Ka n kpɔli ŋɔ kpɔli nyini ku kpɔli naa zo nyini kpɔli mira konko n be duu ŋɔ ni mira ko so bi kpɛri na duu ŋɔ ni man mira konko ku be man bi bɔri so a di chabi ka a ti kpari ma n ka ŋun yɛn kari police station ti bɛɛli ma n ka ŋun yɛn yo n samli ti ma n nyihirimi n mira zaa zuɣu ka n tɔri adakabili maa n nyihirimi N nyerimi ka a ti zaya ni a la kpa saafi maa wula zuɣu ti zaŋ ti ma. A la nyɛ saafi maa ka n bɔri ta ka a chani da saafi. Ayo hee a nyɛ bɔ n doli na n ku gbaagi shɛm maa a bi nya a bi nya bɔ ni a la nyɛ adakam adakam ni maa saafi a bi miri yɛla ka bɔri ma saafi yɛla a bi mi ka bɔri ma di laɣiri. Ka ŋuna ka ŋuna a liri ma maa. Ee zom naa labisi ti ma n gba ku gbaai la na yaɣa bilen bilen ŋɔ di lan ka sɔɣisim ŋɔ mi lan ka balima nyini n kpuɣili. Mani nyɛ ta yaɣa. Nyini nyini. Nyini n-be pali dini nyini a bi kpa safi ka bɔri ma di laɣiri. M be tali na zaba, a kpaya mali maa liiga maa lee. Oh, ai, to ka yɛla maa bi deei. N bi yaɣi m bɔri ni n chaŋ deei o. Zuŋɔ ti chanila kube puhi. N ŋɔya m be tali na zaba. Ti daa dakabili maa shaafi maa hali nyɛla. Adakabili shaafi? Ai, shaafi bi nyiin bihi ŋɔ, nyiin bihi ŋɔ m bi zaŋ li pa di bini maa zuɣu, kopu liŋ la zuɣu. Ai, nyɛ ŋun ya, nyɛ bi bɔhila bihi maa bɔŋ yɛn niŋ, bɔŋ yɛn niŋ deei saafe nyiim la. Ai, nyɛ yi ku chaŋ ti chaŋ chaŋ a chani, man zaɣ kurili ŋɔ a ni ti ka ti n bɔhiri ma saafe zaɣ bilifu bɔŋ yɛn niŋ li. Di ya duu maa saafe ma dini n-yiliya maa. N ni ti ni zaŋ chila a saha ka yɛli ma nimmɔhi yɛltɔɣa. Ti daa di kabili maa shaafi m-bala. Ka a saha Doo mi ka bɛ yooi. ka a saha ka man niŋda, ka m piri bi bia nya, ka n ŋahi bi mi bia nya, m bi paai saafe. Ya m bi, eh, m bi paai saafe, di pa shɛli ka a ti bi wum, m bi paai saafe. Man je a saha nyɛla zom Naawuni zaŋ shaafe maa ti ma ka n chaŋ. Zuŋɔ ka bɛ yɛn yooi ka sokam mi o suhu suŋ tariga. Di saha sinii ni saafe ka a yɛri ŋɔ bee kulla ni ku yɛri nimmɔhi shɛŋa ŋɔ maa di saafe ka a yɛri ŋɔ. Ka daa shiri bi paai saafe. Bɔya niŋ saafe. Woi, Bɔya saafe shee. Ma yi bi maa ta yiɣisigu bini yɛli di ku nyɛla di ku nyɛla a yɛn faba mi yaa man ma kootu man bi chani kootu. Goma a saafe bihi shee. La ilaha illa. A nɔhi shiri ku yɛli ŋɔ ka bɛ be kpe ŋɔ, bɛ shiri kuli ni yɛn zu ba mi. Kam paai la a saafe. Kam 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 mina n be duu. Bihi ŋɔ daba la ka bɛ paari shaafe. Bɛ mila shaafe shɛli din bala ka bɛ paara. Yɛn mina n chana a daba. Gom man shaafe tima ka man chaŋ. Gom tima ka man chaŋ. Ma je zabaya ka zuɣu ka bɛ vaari. A yɛn zaŋ lala bini ŋɔ maa n bɔri ni a zaŋ li n-nyɛ kinkansi n-nyɛ li ka a yɛn zaŋ li niŋ ma yaa. Di ŋuna di ku gbaai. Di yɛn nyɛla kinkansi ka a yɛn zaŋ ni a yɛli ma ŋɔ, di ŋɔ di ku gbaai m bi kpuɣi saafi. Woi Naawuni, woi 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 Naawuni, yaɣa yɛn kpe, adakabili saafi yaɣa yɛn kpe, zum Naawuni, a ku zaŋ tima ka n chaŋ, abba. Nyama, doli dira, doli dira, di chaɣiri paati, di chaɣiri paati, man bi kpuɣi adakabili saafi. N bela yi gbunni ka kpuɣi bi saafi bɔɣu yɛn niŋ ah chɛba a da adaka bi saafi paɣa so yi kana bɔhim ya niŋ ka niŋ a ni bɔhi saafi shee ka a bɔ dama n bi kpuɣi saafi n bi kpuɣi saafi Paɣasarili yi ka bɔhim yaa niŋ ka Adakabila n nuu bɛla adakabili baatɔra nyɛ jaŋya ah n bɛ garimpo baatɔra yi ku bi nyɛ jaŋa ban da vɔbisi lihi lihi mi nini ni eh n maa yɛn dini ti yɛn niŋ zaɣ kura ŋɔ ka a na ku dini mi di yɛn kpɛma ŋɔ maa mali ka nini eh n kpɛla duu ŋɔ na a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ nuu ka dinni N be garimpo baanjira gbaai ma ka n yɛra maa n nimmoo zaa ka n yɛra maa ka a sahi. Man daa yɛla la adakabili ŋɔ maa yɛtɔɣa yim di yɛla ni, yim di yɛla ni ka a zaɣisi. Ɛhɛ, tɔri bi nya ma, man nyin bɔri a yɛla, nyin bɔri a yɛla. A bi baŋ ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, n daa adakabili maa bi kpuɣila a duu maa ni n-zaŋ li mi niŋ a duu maa garo lɔŋni. So mi ka duu maa ni pahi m mini a zuɣu. Naa ka n yɛri a maa. Ni bɔri ni a baŋ binshɛɣu yaa? Ni bɔri ni a baŋ binshɛɣu yaa? Ɛɛ, ti sunsuun ŋɔ na, a kul yiɣisi kpe di solatu ni, a ku kpe solatu ni, ka yiɣisi gba bi chɛ n-yɔhiri daarila dundoya ka kpɛri kpaɣisira. Din tooi niŋ ka di nyɛla di sunsuun ŋɔ tayiɣisibu maa yaa kpuɣili maa. N daga n pun paɣim yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa. Ka yiɣi zuri waayo ku tooi zu adakabili ŋɔ. Bɛ guri niriba so din fari ba waayo adakabili ŋɔ maa ŋuna bi chɛli. A duu ŋɔ garo lɔŋni, tayiɣi yɛn niŋ wula baŋ ni adakabila be garo lɔŋni? Afua. Tayiɣi yɛn niŋ wula baŋ ni adakabila di be garo lɔŋni? Afua. Wa. Afua. A ku yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila kaman a bɔri ni a zaŋla a yɛla mii ma. N nuu ka, n nuhi ni naba m-bɔŋɔ, n nuu ka yɛtɔɣ shɛli puuni a wum ya bee? Yɛ kaman wula? A duu, a dakabila, a garo lɔŋni ka n zaŋ niŋ, ka ti bɔŋ kɔŋko, ka so ŋɔ nya a dakabili kpaabu, ka sokam laɣisi ʒiya n-yɛli ni di tiba kuli maa, niŋkara ka bɛ ti a mi daa maana din be di puuni. Ka sokam zaa ha ni mi bɛ. Mi mi ni di biasa din niŋ wula ka di niŋ wula maa ee n je n jɛfiri n nuu ka yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa. Adakabi ŋɔ yaa di nyɛ nyin dili a di yɛla nyɛma pakoya daa maana yimsi binyɛra bumbo so kam zaaha yɛtɔɣ biɛɣu kam din be dunia yaa ŋɔ zuɣu din kpalim di ʒili a zuɣu. Afua, a mi ma hali ni zuŋɔ a mi nyɛ ma ni ta yiɣisigu. M bɔhimi, a mi nyɛma ni tayiɣisigu? Ka bɛ dɔɣira tayiɣa mini bɛ o ni deei dunia tibisirili. Bɛ bi dɔɣiri tayiɣa. So na ʒi n-taɣi puu dɔɣi bia sɔŋ ka ba ni tayiɣa n-doya ŋɔ. Ka ba ni tayiɣa n-doya ŋɔ, ninsal yi kul shiri tibisirili. Afua. N shɛri laafu. N shɛri laafu. Yaŋɔ tiŋgbana. Yaŋɔ tiŋgbana. Yaŋɔ buɣa. Yaŋɔ buɣa. Wa. Wa. M po Duuma la Naawuni na ti tamla na. M po Duuma la Naawuni na ti tamla na. M po sallallahu alaihi wa sallam. Po sallallahu alaihi wa sallam. M po buɣili jaagba nyini Po buɣili jaagba m po m bi mi adaka bi ŋɔ yɛltɔɣa. Adaka bi ŋɔ bɛ asa. Adaka bi ŋɔ bɛ Adaka bi ŋɔ bɛ asa zuɣuri daa ti dani. Adaka bi ŋɔ bɛ asa ni su adaka bi nyini su. Bi mi di yɛltɔɣa. Naawuni so nyini su adaka bi ŋɔ. Nyini su adaka bi ŋɔ. Wai afua. Akɔtɔ dɛma ti nyɛ o tiŋgbani ni. Afua. Wa. Afua. Wa. Hali ya ka tiɛ chaŋ ti chaŋ. Hali ya. Buɣudiri bee buɣudiri ka tiɛ chaŋ ti chaŋ. O yɛŋɔ nim ti saɣiri booni tiɛ tiɛ nyaakɔra ka n zaŋ. Ee ye A shɛshɛ la tiɛ tiɛ nyaakɔra. Buɣuli kam ka tiɛ chaŋ ti chaŋ. Di kuli tiɣisi la a deɛ a tabi liɣiri zaŋ di a dibu. Wai. Taya ni mani. To chɛra chɛra. Ka daa yi diri gba a nuu ka di puuni. Nuu ka di puuni. A ni ti ka ŋub nimdi doya luɣiri a nina ŋɔ maa yaha. Oo, wato a zaŋ a zaŋ danim na ti dihi ma bɛ o. Nya bom zo. Wai. Adaka bi maa bahi. Afua. Naawuni zo adaka bi maa bahi. Afua. Afua. A ku tooi suma. Afua. Adaka bi maa bahi. Afua. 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 Adaka bi maa. Afua. M bi nya n-shaafi maa. Zaa din ka n kuli be duu bɔra m bi nya m bi nya shaafi. Wahala ku tooi bahi yoli. O mi di shɛli Naanzu m bi nya shaafi maa. Ʒii ŋɔ nima ni daa din daa yiɣisi n daa bi gbaɣiri n saafe bini maa. N saafe bi daa bi pini zali ma so mi Naawuni. Adakabila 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 Din ŋuna zaa yɛlli ka n ko yɛlli. Wai! Zaa yɛlli ka n ko yɛlli. Ka dabba ŋɔ yi di beni, ti naan bo kapinta ka o lee kari ka ti pirigi laɣiri ŋɔ, dama ti mali laasabu pam ka yi. Yi mini shɔpu maa nyɛ Yi mini fɔ ŋɔ zaa maa bi tiri jina. Sheege so sheege niriba ashɛm maa ban bo saafenim maa bɛ so ku tooi ni saafe maa ka kani. Ninkuri pia so ŋun zaya ŋɔ maa a ni ku tooi ya ni adaka maa. Di ti ku tooi wum lala yɛltɔɣa ŋɔ maa. Sheege n-tafa m-bala gaɣi ya taba ka ti chaŋ Sheege n-nyɛ a ma daa lali ti daa lali bɛ Adakabila salti zaa Ŋun kam zuŋ kpo adakabila ŋɔ mali mushili Di lan gbunni ti vi Adakabila. Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bili ŋɔ din wurim shɛba dabbiya Adaka bili ŋɔ ni tuɣili shɛba Adaka bili la yiɣiya ka firi Ka ŋun jɛndi kpuɣi adaka bili ŋɔ Adaka bili la bɔrigiya Ka ŋun zu n-kpuɣi adaka bili ŋɔ. Ma puri daali ma ti chaŋ maa ŋɔ ni ti labina ti ʒi ni o kanna. To di zuɣuya ma daa ʒiya a zuɣu suŋ zaa nyɛbu ka di kana ti gbaag a ka a yɛn yɛlimaŋ ka yi liɣiri maa ka di naɣ pahila ban labisi a dabihi maa ni sabi bihi maa ni be shɛb sani maa. Naawuni zuɣu yi zaŋ yuli miliɔn kɔbigu kɔbiga Naawuni zuɣu. A mini sambannim gba nyaani o zuɣu maa. Ai, nyama! Naawuni zuɣu nyama liɣiri maa, nyama! Zuɣu binshɛɣu kam ni leei dooshee. Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila Adaka bila yisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila Gaza mi da ka ya zuwa zuwa fɔrimi. Ka ya na wula ya ŋɔya ya mali ya din ni tooi boli yɛli maa di chɛ wula ka yi kanna ti zaŋ ya yoma mi vihi dihibu. Ŋun kpaɣi adaka ŋɔ bee o bee ʒi ŋɔ ni. Pa doo n-kpuɣi li. Di bee paɣa Ka yɔɣu ŋun ka a daŋ tinvurigu bɔɣu mahali. A ni gbaagi a tayiɣi maa nyin gom ka n nya ka a mi ku gbaag o nyin zaya ka m baŋ ni a kani. A yi beni nyin chama ka a tiiba napɔŋ vurigu goma. A yi ni gbaag o nyin zanimi tab ka n nya. A yi boli bo n yɛrimi ka a yɛra a wumya man do n-dira a dako yi bɛ n sani n vi din gbaai m ma n yaba o sani ni chɛ ka m baŋ di mi ka o sani ni chɛ ka n lan baŋ tolo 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 tolo. Ka n yi ku zaɣisi ka yi je ŋuni n-kpuɣi li, di nyaaŋa zuɣu labbu yi be nyin lab maa zuɣu. N jɛba ni o chiha tiŋgbani vurigu tima tolo ti kpe o sani nyin tolo. Yawa, ban ka o sani maa, ŋun lan pun gbubi saafi maa. Ban ku baɣa tam. Ŋun kam be kpe. A gbamba maa yi ti a soli, a ni tooi ku o nuu kani. Yi o nuu kani, yi ti o soli ka o chaŋ. Ka gbilisi tibi nyin kuli ka ni a tooi chaŋ. Chama, bɛ ti a soli. A yuli booni bo? Mansala, di yi bɛn sani, n gba n-din vii ma. Din gbaai m ma dolo, din vurigu waɣa mahali ka a yɔɣɔ kamu. Di kpe o sani ni chɛ ka m baŋ ka di yi ka o sani ni n gom ka nya. Bɛ chɛ ma ni di be o sani dolo, dolo. O nuu ka dini, o nuu ka dini. A yuli booni bo? Mana afuwa. Mana afuwa. Di bɛ n sani. Di bɛ n sani. N gba din vii ma. N gba din vii. Din gbaai ma. Din gbaai ma. Dolo din vurigu chihibu. Ni ŋuna ka o yɛli ni ka ŋuna dolo alizin vurigu. Tala dolo. Nina zaa kpaomi ni ŋuna di pa ŋuna ni chɛ ka n baŋ ka di nyɛ ŋuna nyin gbaam o. Di ka o sani. Bɔm o lala bɔri di lazi bɔm o. O bɛn nyin zanimi ka n nya o, o mi kani ni chɛ ka n baŋ. Tɔvurigu, dolo, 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 dolo. N chɛ ŋuni m-bɔŋɔ. Ŋun bɔŋɔ kpuɣili di bɛ o sani, dolo, tɔvurigu. Ka yaɣari bɛ doliba bolibu bolibu bolo so nyɔɣu Biɛri ŋɔ na kpari wumbu. N chaha n chaha ka wuna dolo dolo pɔhim ʒiɛɣu Yɛlimu! Ti paɣiya. N chaha ka ŋuna dolo bomo bomo ti tayiri maa. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. To ka sokam suhu ku yiɣisila adaka bila zuɣu. A mi bo m-be adakabili puuni. Sokam ŋmirimi cho adakabili ŋɔ. A mi ashili dini m-be di puuni. Adakabili ŋɔ din wurim shɛb dabbiya. Adakabili ŋɔ ni tuɣili shɛba. Adakabili la yiɣiya ka firi. O chihiya chɛ ka o bolo o gbaagi o ka a dɔɣi ka o ka a daŋ yɛla yɛn ŋuna Di mi pa ŋuna ni chɛ ka ti lan baŋ ka yɔɣu. Ka bɔla chɛ ka yɛ. Dunia ʒini o zuɣu. Dolo! Paɣa tirila bunahi. Dolo! Ni ŋuna ka o chihiri a noli. Dolo! Di nyɛ ŋuna ni chɛ ka m baŋ ka di pa ŋuna nyin zani maa. Gbabu! Di nyɛ ŋuna nyin zani ka sokam zaa nya di mi pa ŋuna ni o wɔŋ. Wula ka a chɛ? Ŋuna! Dunia ʒini o zuɣu. Dunia ʒini o zuɣu. Yɛl shɛli bi zabiri tiŋa yɛl shɛli ehe a ma a yɛn na a ni diri a maŋ maa di zabiri timi paɣa suɣulo domi a yɛtɔɣa a ni ku yiina a yi shɛm maa di wuhiya ni kaman tinim ka a zu n-diri a maŋa ka di zabiri ti samara nyamiya samara nyam binshɛɣu nyam Naawuni ni nam a shɛm ka nama niŋgbun viɛlli ka a bi taai maŋ jilima. Kaman a mi a ba n-lee zu ka dɔɣ a, bee a ma n-zu ka dɔɣ a, bee a yidaan n-zu ka dɔɣ a, a yidan zu ka kpaɣ a, man bi mi. To amaa a nya ti ni chaŋ buɣili maa ka buɣili maa gbaag a kpaari shɛli maa, a diri a maŋ o, ni a bi diri a maŋ o. Di zabi ti o, di bi zabiri ti o. Ti ni maya chɛm ka a baŋ yaa nyɛ yɛltɔɣa di bahigu zaa chɛ a kpi. Naɣ zuɣu ka binshɛɣu binshɛɣu mi kani. Binshɛɣu mi kani. Binshɛɣu kani. Binshɛɣu kani din yɛn wuhiri ni kaman yaa a yi kpi. Binshɛɣu mi n-kuli wuhi ti yaa ni ti be n-kuwa. Ni yɛra kubu maa di nyɛla bushɛm. Ti be n-kuwa ka di nyɛ kaman ti yɛn a yɛn kpimi. Imma ka ti kpara ka duuli mara bee ka a bi lahi yina. Naawuni bɔhi a ti, A ba ka a barika ka dɔɣi ka a maŋ ka a barika, a maŋ ka a barika ka dɔɣi ka a maŋ ti ka a barika, ka bi lo ni a ku dunia bukaata. Dini n-taali ka a zuɣu ti liɣiri maa? Na yiɣ kurili shee yi daan duu wa, binchimsi ŋɔ bee niŋ a barika ŋɔ, a ka yɛm, a ka hankali. A ka yɛm bee a ka hankali. Di zuɣu yɛn chɛmi ka a baŋ Samara niŋmi hankali pam ka dihi tabili ni a niŋsim shɛli a ni niŋdi maa di sam yooi ni yoa amaa ka zuŋɔ ka biɛɣuni amaa di bɛ m-paai dabisi muni dibaata. Liɣiri maa imma ka a zaŋna bee ka a kpe sarika bee imma ka n ku a ka ku m ma laa ka di yɛn niŋ. Naawuni ni bɔhi a tiŋa. A yi lo ni a ti ti la wahala, Naawuni ni daŋ a wahala maa ti. A mi yi lo ni ti di vuhi, Naawuni zuɣusaa maa daa ku vuhi. Ti kpi yuŋ a ni kpi wuntaŋ ni. Nyini n-diri a maŋ ka di zabiri ti. Di maŋ din ka a diri ka di zabiri ti. Bɔ ka a na nya, bɔ ka a nya, bɔ ka a ku nya. Dunia zuɣu bɔ a nya. Na yiɣi nya tirigu bin biɛɣu ŋɔ, bin nyɔŋ ŋɔ, bin pɔŋ. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila. Adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din tɔɣim mini kpɛma. Adaka bila. Adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din tɔɣim mini kpɛma. To ka sokam suhu ku yiɣisila adaka bila zuɣu. A mi bo m-be adaka bila puuni. Sokam mirimi cho adakabili ŋɔ, a mi ashili dini m-be di puuni. Adakabili ŋɔ din wurim shɛba tabbiya, adakabili ŋɔ ni tuɣili shɛba. Adakabili la yiɣiya ka firi, ka ŋun jɛndi kpuɣi adakabili ŋɔ. Adakabili la bɔrigiya. Binshɛɣu beni gari kpibu ka zaŋ kpɛri na yili ni wula adaka bo adaka adaka ŋɔ yɛla di yɛltɔɣa ka a fa Ti ni yɛn bɔha adaka titali ka di be di chɛ bi tooi kpuɣili ba ka ti bɔha kala ka ti chɛ yili niŋ chaŋ ti na adaka bini ka bi zaɣa ni bi kpuɣili eh nyɛma n bi bɔri ni kunkuma maa n-nyɛ o a wuli o di nyɛ adaka titali ka a zaŋ na bi ku tooi kpuɣili amaa n nyɛ adaka bila n zaŋ n nuu ka bi kpuɣi ŋɔ. Ti ninvuɣ bɔbili n-tɔhiri li, ma tim ti ni bi paai ninvuɣ pihita. N-tɔhiri na adaka maa. N-tɔhiri na na adaka. Ara kari na pa adaka maa. Kara. Eh, ka ti chɛ saɣim maa ni. Ai, nyama, nyama. Ya zaŋ afɔ maa yi. Ya zaŋ yi, n ko diri yi. Ah! Chɛli tɔhi adaka maa ni. N fabila n zuɣu ka ti taari n zuɣu shɛm ŋɔ. N fabila wula. Oi, n zaŋ adaka ti tali liɣiri bɔha. Ka a kana ti chɛ adaka titali maa, ka bɔhi ba di adaka la n-laɣim a taba ka ʒiya ti tuhi palli ka ti fa maa zuɣu. Ai, n ti a bini maa gabiŋ gabi chama chama ah adaka titali liɣiri bɔ bala zuɣu. Fahu a amaa bi chɛri ti dee. Yiri ku gbaagi ti yiri ku gbaagi ka n pirigi di di kuli niŋla mina zaaha daa shiri shɛli nya ni mɔŋdi puli ka tɔri laɣ shɛli niŋdi di Eh, to kun ka man gbɛra a mɔŋla a puli man gbɛra kun ka a tɔri labiri maa eh ka gbɛ kun ŋɔ ka a tɔri labi ka ka ni ti fabila zuɣu n lan pahi ni gbɛ kun maa zuɣu eh nyama Nyama, ni yɛra maa, eh, ni yɛra maa, din na mahi ka a ʒiya ŋɔ maa, di shɛli bia ka a ʒi. A wuli din mahi ka n kuli yɛra maa, di bia n yi ka bi shɛbi to. Shɛba, ah, ku nyɛ ma din n bɔri ya, n mina tɔɣa niŋ dini. Ba, ba tɔɣa maa. Adaka bila bɔrigiya ka ŋun zuŋ kpuɣi adaka bili ŋɔ adaka bila adaka bila yiɣisi ti zali adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma adaka bila adaka bila yiɣisi ti zali adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma adaka bila. Ti laɣingu maa yuli booni Adakabila. Ti laɣindila tab tumdi dila dila yuun yi paai ka ti kpahi adaka maa na ti yuli. Di ka daani di mi yuun boli ni m-bɔŋɔ. Adaka maa ti saɣi yoobu ka a paɣa yɛli ni ti kpaŋmi o liɣiri di puuni ka ti zaɣisi li. Din ni mali chiri shɛŋa din yɛn paagi. So yi bɔri ka yi piiri pɔŋ, di yɔbu dali biɛɣu ni ti neegi ka liɣiri maa na bi yɔri naai. Pirinla zaɣisiri maa zuɣu ka adaka maa ti barigi din bara ka ti zilisi a paɣa ka duui ka di shiri nyɛla ŋuni hal ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Di yɛli ni n zilisi o bee? Ti chaŋla buɣili ni. Ka ti zaa ti ʒinʒini ka yiɣisi. Ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ti chaŋla buɣim ni di zuɣu. Yi mini ŋuni? Ti mini a yili ni paɣa, a paɣa Samara. Ti chaŋla buɣim ni ka. Ka yi mini Samara chaŋ buɣim ni? Ka buɣili gbaagi o ka Bɛ ni ti kuli zaa ŋɔ ʒini ti ʒini zaa, man ʒini ka n wuɣi ti, ka n ʒini ka n wuɣi ti buta, sokam ni ʒini ti tuugi, Samara ni kuli ʒini ka di buɣi dayi, ka Samara lan ʒini ka di buɣi dayi, buɣi dayi maa buta. Nahu ŋɔ ka buɣili lan nyɛ o ni o tom o noli ni, Samara ŋun ni adaka maa be o sani. Ni o bi yɛli yɛlimaŋli ni o kpi, ŋun yɛn ni adaka maa be o sani. To zuɣu ka ti ni kuna ka kana nti ti yɛla ni a yɛli Samara ni o tom Naawuni ŋun daba daamaana nim galisiya di puuni, ka a yɛl o ka o labisi ti dini. Bashɛli ti ni yɛl o ka o mali ti diɛmdi maa nyɛ ni suhu ŋɔ a yɛl o din ʒiɛli ti ti min o zaa, dama liɣiri maa yi di po di pala binshɛɣu din yɛn maha. Lari maa mi salo liɣiri n-nyɛ adaka guli di kparila ninvuɣ pihita. Di bi kpari biɛla. Ka ninvuɣ pihita zaa ha daa maa ni yɛn dola Samara ka a zaŋ boli di zuɣu ti kpɛm na yaa. Adaka laɣiri maa yi polo bee ka laɣiri maa ka di yi polo? Laɣiri maa yi bi yi polo, laɣiri ata ti ŋubi tab pam liɣiri maa zuɣu. A ni ku mi yɛtɔɣ shɛli. Dɔbaya ka ti niŋ sunsu buɣili ti zaa zilisi la taba ka chaŋ buɣili ni ka buɣili ti wuhi ti ŋun kpuɣili. Man kul bi bɔri ni m be Nazab ka o wum li biɛla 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 biɛla. M be Nazab yi wum yɛlli ŋɔ n-ku be, o gum ni n chaŋ buɣili ni n-ku be. Garimpa ŋun yi wum yɛlli ŋɔ, o ni kahi nɛma ʒili mi. Adaka ŋɔ ni be man bia zuɣu nyɛla ŋun o chaŋ buɣili maa ka chɛ napaŋ naa ku nyo ni. O zuɣu a yili ŋɔ Samara. Ka o yi mi bɛ daa ku chaŋ. To, bɛ niŋ a ni ni maa di nyɛ ŋun kani maa na. Paɣa viɛlli ku shihi kom, paɣaba salima, paɣaba woli baŋa, paɣaba mantankali, paɣaba yaɣali yaɣali. Adaka bila yiɣiya ka furi, ka ŋun jɛndi kpuɣi adaka bili ŋɔ. Adaka bila bɔrigiya, ka ŋun zuŋ kpuɣi adaka bili ŋɔ. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bil zali ti zama walla. Adaka bil la zali ti zaa. Ŋun kam zu n-kpuɣi adaka bil ŋɔ malimi shili di lan gbunni ti vi. Adaka bil la, adaka bil la yiɣisi ti zali. Adaka bil la poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bil la. Adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila. Adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. N ŋɔ madam lo, di daa zaŋ ti ni liɣiri ti ti ka ti kpɛm. Ka sa chaŋ yɛlimaŋli maa ni maa, maa bin sabisi. A bi yɛli a yidan ka chaŋ chandi maa ni? A ni kuli chɛmi ka o baŋ n nyɛ ni niŋ shɛli ka chana. Di pa shɛli ka o naan go ti ni ti di chaŋ ka bo n-ti ti. Ka a ni o a ni ti chɛ ka o yirigi shɛm ŋɔ maa ni yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu ŋɔ maa, yaha wula m-bala? Nyin shiri ku zu niriba ha nti zuri soli a yidan nyaaŋa. Samara. M paɣa n-kpe yi yɛla ni ka ma, dinzuɣu yɛlimiya ka tɛhimi ni kaman yi gba malila yidana. Yi ni kana ti yɛli yɛtɔɣa maa, yi nyaŋ yaagi noli ka yi mi di maani. To di zuɣu daadam yi zɔri ya vi, yi gba zɔr o lala. Mali liɣiri ŋɔ maa, yi ni yɛli n yɛlimi yɛn ku doli ka dini zilim din zuɣu bee daliri din zuɣu ka yi kabiri ma zali. Ai mama ŋɔ mama bi yɛli a yɛtɔɣ shɛli. Man yɛli ba mi bi maan bi maŋ ka ti gum a noli ni. To n yɛn Man bi suhuya. tu a. Mali liɣiri ka yi bɔri. Yi chaŋ buɣili ni. Mani n-ti tabili yi zaasa. Ti zaa nyɛla musulinima. Ka ti zaa nabi o gba. Maa amiliya nim mi ka bɛ niŋ ya. Yi ni niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa piligu, kaman yɛn yɛli ya ni di bi viɛla, amaa yi pun niŋ. Ni lee yɛn suhi ya shɛli, yi di lan chaɣ shɛli pahi. Ma yi mi yi chaŋya ka bɛ ti yɛli ni liɣiri maa bela n paɣ sani, ka yi zaasa dihi tabili ni di be o sani, amaa yi nini ayi n nini ayi, tinim shiri tinim bi nya o ni kpuɣi li, Naawuni kɔŋko ni ŋun samaara, bana m-mi din be shɛli. Dinzuɣu n yɛn suhi ya, Ah, ma ka Naawuni nya buɣili bee buɣili maa ŋun je buɣili maa na o garila Naawuni ninkurugu ka a ni yɛli ni ŋun yi yɛli yɛtɔɣa di bi lan yaɣisira. Lala buɣili maa bi ŋmarila ʒiri. Ŋun yi ku shɛb nira kibizim laa n-nyɛ li. Boli n-nyɛ o. Aliboo. Ka boli n-nyɛ aliboo buɣili. Bini boli n-nyɛ aliboo buɣili. N waya. Yɛtɔɣ waɣila. Man yɛli ya mi ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu. Cheliya yaa, eh, ka ti niŋ fo ka lihiri o ninni. O yɛn yɛli ti mi ka bo ti laɣiri ti ti ka ti yi. Ka pa laɣiri maa zuɣu, na mi ya ka ti ku galisi ŋun kpɛna yili. N kpɛna yili ŋɔ. Ti mi ni tumdi tuun shɛŋa din di tari ti zaaha daashili, ka li ti ŋun samaara daashili. Di zuɣu fomiya ka ti wum o ni yɛn yɛli shɛm maa. Di lan garigi n-garigira. Tɔ, ti ku lan yɛli shɛli. Di liɣiri maa ni yoli. Di ni deei di dihi tabili ni di be samaara sani maa, Naawuni yi kɔŋ ni yoli mali nya, amaa n yɛn suhiya mi n na ku tooi tin ya dabisili. N bɔri zali ŋɔ. N bɔri zali ŋɔ. Amaa samara n chimdi chimdi shɛŋa Naawuni ni chima na yɛ kpaɣinli n-nyɛ a. Dima Naawuni ni bɔra. A nina kuli mɔhi vooi ka ʒe m-buli a nini. Liɣiri maa mi yi kuli. Liɣiri maa di yi ti ŋubi taba. Shee laɣiri ŋɔ di yila polo. Man shikuru laɣidira ka man tɔhi niŋ adaka bili ni ka nyin ti kpaari ni a zaŋ mali a yɛla. A nini pili nyɛ m Ʒiya ka daa ku yuli ma ŋɔ maa yɛla di kaana n va n yuli ni ʒi shɛm ka ku chaŋ tamaligu yɔɣu ŋɔ maa ti garinsi noya ni n-wɔɣi maha noya ni n-kpaɣi kpe di ŋmana. Man ŋuna a ku mi ni ku tooi bi yɛli shɛli Samara mani ŋɔ mani n-kana ti vaai n-kpe adakabili ŋɔ ni din yɛn niŋ ka a daashili la tam ashee man ka a yɛn dihi li. Man ka a yɛn chɛ ka bɛ tarita ka sokam nina kpaŋ zuɣu di yɛn ŋmanila man mini a naa noya ni Samara ashee din nyini a kɔŋko yɛtɔɣa m-bala din ŋmana a ko vi m-bala Naawuni nari a biɛhigu. Samara. Samara. Nyini wumma. Wumma. Ah, binshɛɣu anku binshɛɣu zaasa din niŋ ŋɔ maa. Ban bɛ n zaŋ ti so ban zaŋdi mi tiri Naawuni domin Naawuni mi yɛlli ŋɔ maa piligu ni di bahigu din yɛn nyɛ shɛm. Di zuɣu ka n daa pun kuhi n naa lɔŋ kumsi ni ŋɔ. Piligu maa a ni daa yɛn kpɛhiri a yɛli ma ka n daa niŋ ka a kpe bini. Di pala n a mini a ku tooi chaŋ nti bo paɣa ka yi kana ti be dundɔŋ yinga ni ni yi nam zuliya bee yi zali zuliya ka a bi bɔr o din viɛla. Samara maa mi ni n yi ti daa bi bɔra n daa naan ku nya a laɣa halli ka di ti gbaai ti kpuɣi ma taba. Ti yɛla yɛlimaŋli ka a zaɣisi ka nya di nyaaŋa. N ni mali soli ni m bua, n di mali soli ni n kara. Ka m pun n suhuri bɔra n di mali soli ni n niŋ. Amaa Naawuni n-nyɛ yɛlimaŋli. Naawuni. Na kuma yiŋnima na yiŋnim bɛ wula na ti dabisa ayi na na ka wula bala ka m mina daa to jina n gbaai gbaabu ka a bi piri tib kaman mali hali ka bi ti zaŋ ma chaŋ di waɣaduɣu n daba anahi ka n labina man bi wum a labu To din nyɛ ti ni zɔri yi yɛltɔɣa maa, aya a yi daa kana ka n ka saha ti a, a daa naan yɛli ni n niŋ a mini baŋ a ka. To zuŋɔ nyini lee yɔhi ma a maŋ maa bee mani yɔhi ma? Ma n daa tɛhi lala tɛha maa, di nyaaŋa ka n haŋkali ku lan taɣi. Di mi ni taɣi ma m-bahi bi yi yɛla ni, dama adakabili maa kpaabu daa saɣim ka ti bo adakabili maa je. M boli je? Hal ka di zaya ni mani n-kɔhi li. Man mi ni kana nyaaŋa, man haŋkali taɣimi. Man bi lan garigi adakabili ŋɔ yɛtɔɣa. Ka salo ni gbaliŋ maa zaa ʒiya ni nyini n-kpuɣi li. Ɛɛh! Hali ka bɛ zaŋ ma chaŋ buɣili ni, ka buɣili maa ti gbaai ma. Ka bɛ zaŋ a chaŋ buɣili ni, nyini amiliya paɣa, ka a doli chaŋ buɣili maa ni. Ka buɣili maa ti gbaai ma. M ba afa ni yɛli ŋɔ maa, di kul mi ma maa hali, hali m mini n yidan sunsuuni, nyaɣisim lan kani. Nyaɣisim ku lan beni. Wee n-nyɛ jiŋ puhira ka ti ka a gba nyɛ amiliya paɣa ka bɛ ti zaŋ a chaŋ buɣili ni ka kuna, yɛda lahi yɛn benimi maa. Eh? To di zuɣu a nyɛ ma ni ku yɛn chani kuuli shɛm. Dagbaŋ mi yɛn ni ti taai bi chani bia pahila bia maa chani ni dali biɛɣu n-neegi ka o yiɣi chaŋ. N ka ni yɛn yɛla shɛm pahila kaman din niŋ ka di chaŋ buɣili ŋɔ ni ŋɔ n kuli hal ti tooi kpe dini. Ɛɛn! Din chaŋ buɣili ŋɔ ni ŋɔ n kuli hal ti tooi kpe dini. N yɛn yɛli ya ni kpe dini ni ŋma ʒiri. Din mi bi tu ni ŋmaa ʒiri. Di bi tu ni ŋmaa ʒiri. Di zuɣu din chaŋ buɣili ŋɔ ni ŋɔ labi ŋɔ na ŋuna n ku lahi tooi kpe di ni. Ma din ka n lee yɛl a maa. M mi ni sɔŋdi maa yaa, maa mi ni ti yɛn sɔŋ. Dagbamb ya ni a piɛbili tim yi mali yaa, a zaŋdimi zaŋ piɛb baa. Ba maa yi nya alaafee, o ni chaŋ mɔɣu ni nti pii yuɣu na ti sɔŋ a, ka a zaŋ yuɣu maa ka a mini a yiŋnima ka yi zaŋ mali yi ʒe duɣu. Amaa piɛbili tim maa yi mali yaa, ka a ku nir mali yaa, ka zaŋ piɛb bua, bua maa yi nya alaafee, o yɛn zaŋmi chaŋ daaŋa ni nti ŋma paɣiba ŋmana m-biligi bɛ ʒe duɣu luhi, ka paɣiba maa tu a pahi. Di zuɣu turi ŋɔ ka n ye. N ku tooi kpe di puuni. N yɛn yɛla yɛlimaŋli, n ku tooi kpe di puuni. Ee, man ŋɔya, wamma a yi daa yili ŋɔ ŋuna di saɣim ya yuui buɣili maa chani ni dali ka nyini min o daa mili daa tu ni di larigi ni ʒiya ŋɔ ka n yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni ka m paɣa chaŋ buɣili ni kuna. Di saha ŋɔ bɔ nyini ti a pahi Naawuni zuɣu bee ka lala? To a mi daa dii ni yɛla ni a miri ka a zo salinima gari Naawuni na ti tam lana, a bi nya bee o? Bɛ ni daa lu salo maa, din nyɛ salo bini maa, ka a yɛli ba, Man Duuma Naawuni na ti tam lan yɛli ma ni n di zo n daadam pia gari ŋun Naawuni na ti tam la, di zuɣu n ku chaŋ buɣili ni. N ni ku chaŋ buɣili ŋɔ maa ni maa bi yila shɛli nyɛla n daadiini ŋɔ maa zuɣu. N yi dali maa daa niŋ ma maa amiliya, ka amiliya ka yi daa lu. Hal yi daa chaŋla asɔri gba nti niŋ li, a na mi n-ku nya ka Kirisitian yiɣisi ni o chanila buɣili ni. Di zuɣu a ni daa chaŋ shɛm ŋɔ maa, dindali maa n-daa tu ni a mini a yidana maa daa amiliya lariba wa mali suɣilo. Di zuɣu ni ti daafanima, ti lifanima galisiya ya ŋɔ, lihi lihi ti nya a ni lahi nya so n-chaŋ ka o ti sɔŋ a, ka chɛ lala sɔŋsim ŋɔ na. Ee to a mi ni kana ka n di shɛli ŋɔ maa ka n yɛla yaa, yɛn wumya n ku niŋ, n ku niŋ di ka yɛtɔɣ shɛli. Ɛhɛn, n ku niŋ di ka yɛtɔɣ shɛli. Ee, maa chaŋla buɣili ni ka di ti saɣim naai, ka a naai deei a naan lu kpe maa na. A ni daa kana ka n wahi a yaa kpe maa, di lu a laakali ka a di pirib a ni yaa lahi labina. Ɛhɛn, di zuɣu kulima, ɛɛ, Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli kaman ko dihiri tabili ni piti bi nyɛhiri bim. A ni mi ka so tam saɣiduɣu ku kɔɣili kɔɣi ka lahi bo chɛriga nyɛhiri li, o mi ni maaji ka dini, o mi ni yɛlim ka dini, o mi ni sichiri ka dini ni ku be piti maa, piti bi nyɛhiri bim. Bɔɣa yɛn nyɛhi saɣiduɣu ku kɔɣili maa. Nyaɣisim bɔɣa yɛn wum dini. Di zuɣu yiɣisima m bi nya ŋmaangi ti duli n kuli ha ʒiya ni nti nya o sheebu na. Di ti chɛ ka bɛ nya m mini a fɔŋ ŋɔ ni ni ku yɛli ya jɛli maa n-jɛli. Mafa, n suhiri zom Naawuni, to bɔ ka n ku bɔri ni n niŋ ti a ka a faai ma bahi? Nyama ti zaŋ m mini Naawuni na ti tam lan zuɣu tuɣili taba. M bi bɔri ni a niŋ binshɛɣu ti ma. Man paai fa shɛba ban diri birapu maa. M bi yɛn di birapu. N yɛn kahigami yɛtɔɣa maa ka a nya di ninneesim. Di pani kaman a ni deei a ni boli ma yoli zuɣu. Boli n-lee wuhi kadama paɣ fa so sani ka a daa chaŋ n-ku o ti tum tuma ti a, ka adakabili maa liɣiri maa kuni a yiŋa. A ni daa kana kpe, n daa yɛla yaa bom liɣiri ti ma. A ni daa kana kpe, jɛnjɛna daa bi ʒina, ka n yɛla ya liɣiri maa yi kpe a nuu ni, Naawuni yɛli ni ti di ti ni di. Ka a yi a ni yi n-chaŋ ti paagi lifa so ka o ku bukaata maa ti a, ka di nyaŋ ti leei bi viɛla, ka a zaŋ li ni ti deei di zuɣu chama m-pali a fa shɛba ni yɛl a shɛm ba di bɔra din nyɛ shintɔɣani zuɣu yɛla yihi chama n-je yɛtɔɣa. A ti tahi ni a fa shɛba ban diri birapu maa n-nyɛ ma yuɣu. Ti ni tumla ti tuma doli fiisabiirilahi. Ɛhɛn, di bi muɣisi a, m biiri a muɣisi a, a daa naan kana. To a ni chaŋ ka so ti tum ti a ka di deei di kpaa maa, cham ti nya lala afa maa. M bi bɔri yɛtɔɣa pam. N ku zo a nambɔɣu, man pala nambɔ nira, man gba nyɛla nambɔ nira ʒi kpɛm ŋɔ. Man bi lahi yɛn gariga, m bi lahi yɛn gariga. Ka daa shintɔɣani ka nyɛ zɔra. A mi ni di mali alikauli di tuya ni a yiɣisi li. Eh, nira a yaa chaŋ ka labina, a chaŋ a labina. Ka daa jɛrigu n-nyɛ man ka a yɛn chaŋ a fa so sani ka o ti ku bukaata ti a ka liɣiri maa ka a kpaai zaŋ sɔŋ ka di ti leei zaŋla di di chaŋ buɣili ni ka yi chaŋ buɣili maa ka buɣili maa ti gbaai ka bɛ daa yɛn liɣiri maa ka a lahi kana ni maa ti tum tuma ka liɣiri maa bi tam liɣiri maa yɛla n ku niŋ lala la wula waa n tooi wari kpakpuli yiŋa ka jina nyɛli yuɣimpini yiŋa a bi mi ni yuɣimpini yi chani ni o ti ka liɣiri dammi ni ka kpakpuli ŋun pun niɛmmi deegi o chaaji zaŋ su o. Adakabila Adakabila yi sali Adakabila poya ni din chɔɣim ninkpɛma Adakabila Adakabila yi ti zali Adakabila poya ni din chɔɣim ninkpɛma Adakabil zali ti zama walla Adakabila zali ti zaa Ŋun kam zu n-kpa o adakabili ŋɔ mali Ka alaafee kam kana maa. Di lan gbuni Naawuni zuɣu n kam na ni ti yɛla. A ni yɛli laɣ shɛli yɛn ti maa, ka laɣ dira ka yi di maa. Naawuni zuɣu laɣ maa ka laɣ dira n-ku ba. Yi di kpalim kpaa, yi mi di n-chɛbisi. A yi yi be adakabili ŋɔ tɔhibu ni ka ti mi suhu paligi domichi m paɣa kana ti kpe laɣiri maa laɣiri maa tɔhibu ni. Saa mi n-saɣim mibu maa. Ka n ni mali suhupiɛlli kaman m paɣa yi vaai laɣiri ŋɔ zaŋ ti ma ka n chaŋ tiŋkpaŋ ti ku. Ka nyin ti pilaanila paɣa maa ka yi pirigila laɣiri maa ti. Mani ŋuna a bi mali. A bɔri ni a niŋ zaɣ kurili pam ka diri amaana ŋɔ maa, di tu ni a mali hankali. Di bi tu ni a ninsal mali ti paai lan paai shɛm maa, ka ku chaŋ ti halalisi, ka di nyɛ haraamunima ka a chani dira. Nyin mi nya ʒii maa sakatiri. Bɛ ni daa yɛn di laɣiri maa, di daa tu ni a yɛli, Wahala ka paɣiba maa diri zaŋdi laɣiri maa na ti tɔri ma. Ka a ku ʒiya lihiri ba ka bɛ di li. Di saha a di pilig a fiila maa viɛnyɛliŋga, amaa a ni pa yɛri a yɛtɔɣa maa ka m pa baŋ ni kaman a biŋkɔbigu n-nyɛ a ka hankali. Doo maa a di mali hankali, a ni di kpɛna yili ŋɔ maa, a naan baŋ ni yili ŋɔ maa bi sulimi ka a kpɛ maa. Piligu, a ni kana ti bi sɔŋ a luɣ tiŋgbani ka yɛri ma yɛtɔɣa maa, a ni yɛri ma, a ni yɛri ma jɛrilim jɛra, man mini jɛrilim zaɣ n-daa yi tɔɣisi lu a zuɣu dunia ni yiɣisi. Oi, a bɔri a bi yɛli ma, m poni naawuni ka a di lahi chɔɣima ŋɔ ka lahi mali yaa, wula yaa yaha? Wula yaa? N ni yɛn shɛm ka a ti gariti palli zuɣu ka n chɛ o ka m bɔhi ni kpɛna maa, m mi mi ni m malila yɛlimaŋli, di zuɣu ka n kuli liri a ni a yɛli ma. A ni lihiri Dagbaŋ zaa maa, man ni tooi kuli yi n-chana ka so tooi be Dagbaŋ ka taɣi ma. Tɔ n liri a nawa, m poni Naawuni, a bɔri ma? A ni kuli lihiri ka a ku tooi ku ba moto chana ka so taɣi a zali m-bɔhi bɔhi chana, tɔ man gba yi chana so gba ku tooi taɣi ma zali. Man yi yɛlimi ni Dagbaŋ zaa, tɔ dunia zaa so ku tooi taɣi ma. Ɛɛ, a ni yɛli a yɛtɔɣa maa, a yɛlimi ni a lari ma maa, ka daa Dagbaŋ so tooi liriti so o yiŋa. A yi mali yaa ka di lari maa bee di lan yi di a maana ka a mi naan tooi fo a maana a liriti o. Laɣa maa dibu kaman ku kana. Mamari biɛɣu yɛn yɛla niŋmi hankali. A ni liriti so maa, bɛ bi yɛla ni bɛ liriti o. A yɛn liɣiri maa din barigi hal ni zuŋɔ ka n na tɛhiri tɛhi shɛŋa maa, Naawuni zuɣu a ka ni zaŋdi kukoli ŋme a. A a ba maa laɣibu a yɛtɔɣa bi tɛhira, din tɛhiri maa din ka a na. Laɣibu a yɛtɔɣa ni tɛhira din ka a. Yi ni ʒini laɣiri maa zuɣu, dɔŋ ka a yihi man man paɣa laɣiri ti ma kaman kuli. Nimmoo kaman ku niŋ ka kani maa, a ku tooi varisi ma ka yi. Ti kpɛm duu. Mamaro, Naawuni zuɣu a yi diɛm ma ni kuwa. Awi a bɔri ma ka saha ŋɔ m puhi Naawuni bigɔriba kpɛm o ba biriti yɛr o biɛli ba lɛm mi na yiɣisim na doya tiŋa. A ku tooi variti maa ni shee ka a zaŋ laɣiri maa yina. Mamaro, Yi ma pɔi ka n suhu naan yiɣisi ni yɛla yɛtɔɣ shɛli. A bɔri ma m bi Di chɛ ka liɣiri ŋɔ maa ka bɛ nyam ma. M puhi Naawuni bi yɛra shee n gbibi laɣiri maa yi. Di varisiri maa shee ka n gbibi laɣiri maa n yi. Shigitali n-ku bɔra. Ʒiya ka paɣaba di wahala lahi lahi bi laɣim na ka yi dili yi kparima. Nyama a gbuna ni ŋmɛli shɛm. Kpɛm yom ka a zaŋ laɣiri maa yina. Why? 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 Yeah. Ah! Mun ka ah Bole kama eh mbia eh mbia bole kama mbia ti so so now eh now Adaka billa poya nidin chom nin kema Adaka billa Adaka billa yisizali Adaka billa poya nidin chom nin kema Don ti zaŋ tatira ka ti shɛm. Ai dan ba. Wai yi dan jara wala na ni kana min tun ka fi yi dan yɛra. Ai. Chɛ mi a yawa zaŋ tati ka ti chɛm. Ti di liɣiri maa bɛ ka ti kama. Samara lɛbigi maa wula nini wula ti ku ʒini ti ku ʒini ka ʒi zuɣu ka ti kana ti kala liɣiri deebu na. A mo yɛn ni ti ʒini ma ti ʒini ma. O ti ʒini ma a bi wum afa nim ni yɛri ni a suhu yiɣisi nyin ʒini tiŋ ka di maala. A o yɛn zaŋ la liɣiri maa na ka yɛli ti ni ti ʒini Mali mali liɣiri maa biɛri. Naawuni gafara naɣila liɣiri ŋɔ n yi polo. O yɛn ni ti ʒini ma ti ʒini liɣiri maa ka o yɛn zaŋ maa na ti ku nya. Kpɛm zaŋ na. Kpɛm zaŋ. Samara zaŋmi liɣiri na zaŋ na ka ti chaŋ. Ma ti karimina ti karimina yili ŋɔ ti deeri ziliŋ kuma mali yira zuŋɔ ŋɔ Naawuni gafara tin ku kana ŋɔ shee liɣiri ŋɔ n doli ti yi wula ka a bɔri ni a ʒini ma zuɣu biɛɣu domin n nyɛ magaʒia ka a daka zaa ni sani ka a pini a ni niŋ shɛm lɛbi jɛŋgbarigi kpɛna kpuɣi liɣiri maa to a lɛbi jɛŋgbarigi kpuɣi ti zuŋɔ ti mi lɛbila jɛŋko nti ti gbaagi. A nyɛ laɣ shɛli din yi ŋɔ maa laɣ shɛli din ku yiɣi ka furi ŋɔ di bahigu zaa nyɛvili yɛn yi doli laɣ shɛli din ku yiɣi ka furi ŋɔ maa di bahigu zaa so yɛn kpi. Man shɛli a nyaaŋa di yɛlimaŋli ka a kuli yɛli maa. Di bahigu zaa a ti ku ʒe o di bahigu zaa nyɛvili n-doya. Naɣila dakabili yila polo. Ti wahala ŋɔ bi yaɣi. Ninvuɣ biɛɣu baŋ bi to nyɛ bɛ samara ni mɔmsiri shɛm. Laɣ to zuɣu a mi yɔn kɔbisi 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 ni kɔbisi din ku tooi kali laɣ shɛli din ka ŋun kpuɣi ni o mɔmsi lala. Din chaŋ buɣili maa buɣili maa din chaŋ maa wula ka buɣili maa yɛ? Ka yɛn ka di gbaai ka din gbaagi maa zaŋ hali ni zuɣu din ka a niŋ zaŋ liɣiri maa ti ti ka ti chaŋ ka di yi naɣ pala la din ŋɔ ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ shee ti deei yili ŋɔ gbana n-yi yili ŋɔ. Samara bɔ ka a lo a ni lala gabigi bee bɔ ka a lo silimiin gabisi ka a lo bee Dagbaŋ gabisi eh bee biri ʒɛhi mi ka a lo to a ni lo gab shɛŋa maa ti ni larigi li zuŋɔ. A yɛri ŋɔ maa di ŋmanila a saha ka a niŋda Samara naa. Man ni chana ka yi gbubi yɛtɔɣa maa hali ka bi ŋuna maa gba niŋ ma alahichi domi yi mini Samara so n-su to hankali mini yɛm ni be shɛli polo ban lee nyɛ doo ŋɔ maa m-pahi maa niri nyɛla yi zaa so malila yɛm yi ti kpɛna maa yi naan bɔhi o yi dan yɛla. Oo, tɔ ti ka yɛm zaŋ ti daadaka bili ti ti ka ti zaŋ ti Ti bi mi ni o mali yɛm, dama o bi ti bi mi ni o mali lana. Ni na ʒini chani buɣili ni ka o yiŋ niriba dolo. Ni na ʒini chani buɣili ni ka o sulinsi bi dolo. Naɣila sama di zuɣu nyini n-yɛli ni o a su o maa, ŋun bi yɛli ni a su o. Man bi mi ni yi zaa, yi ma yi di mali yɛm, dimbɔŋɔ a nyɛ yɛm. Saɣara, a nya a shi titali, a ni zu ti ka ti lahi beni tu shɛli pahira bee o? A nya a shi titali. Ni yɛn yɛri maŋ shɛli ŋɔ maa taali nyɛli. Yɛrimi m-bala, a tu ti ma yɛtɔɣ yo yɛtɔɣa mi ka a tom yɛli ti ma. Wula ka paɣa zu ti liɣiri, ka o kpuɣi liɣiri maa ka ti bɛ ti ka a tom pili ti biŋkɔbiri pahi. Nayiɣi naŋgban mali la mini o paɣa, o mini o yidana. Samara, ti miri a ka yɛtɔɣa, ti bi mini a yidana ti ka yɛtɔɣa, ti ni ya zaŋ ti bini ti ti ka di naɣ paai ti ni shi o yi shi ti deei yi ŋɔ gbana yi. Yi ŋɔ gbana. Ba fali yili maa. Eh? Ba fali yili maa. Fali yili. Yim yɛri m-be sasani. Hali bi sɔɣila a ba dundɔŋ ŋɔ ni, a ni boli adaka na ti kurigu ka ti yili ŋɔ maa ka di yibi adakabili yili. Kpakpabili yili ka n yɛra maa. Dundɛ a daŋ kpiimba kam yi sɔɣi dundɔŋ ŋɔ ni, bomi adakanima yi kurig o ka chɛ dundɔŋ ŋɔ ti ti. Naa ti ni ku tooi da yili mini gbala. Ban chaŋ chiyaama maa ti mini ba ka shɛha ni, ti mini ba ku tooi da yili ŋɔ. Maa daa yɛli ti ni ti deei ti kuli maa, a ni lihi ti ninni bee? Maligi naa ŋun ku tam yɛtɔɣ kura ŋɔ, ka ti ninni ŋɔ diɛhi ti laɣiri. Tin ka ŋɔ maa na, maa ku lan tooi yɛli ti ni biɛɣuni bee dali. M-pahila sakatari ni kuli yɛli shɛm maa, din ka di yɛn niŋ. Ka daa yi lee ʒi gabigu mini tahili na. Ni ti ti lo ŋɔ. N-lo ma, m mini m paɣa maa n-niŋ zaŋ chaŋ, domi liɣiri maa yi kani. N ŋɔya ti kuli bi lo so, a paɣa ŋɔ ti bi lo. Ti bi lo so! Adaka.